Solat gen nem laguq ndin kenaq. Solat gen nem laguq ndin kenaq. Eh, kepacu jaq, eh, gamaq. Kalah, kalah apa kepacu. Laguq ndin kenaq. Tu jelok tu nyablek. Mesaq tu masih. Imam-imam santren, imam-imam, pokokne imam lah. Lamun dengan wah sadar begitu besar kewajiban, tanggung jawab jari imam, jaq tesurung be abot. Silaq, iru berat. Berat. Laguq saya ngansak, kali saq dengah saq papahan bace ayat mu tedengah isiq balu no, itu nama lalo. Ayolah, bareh makan-makan mu. Alright. Alam tara kaifa, paham? Wah, toa. Dengan kena alam yaj'al kaidahum. Isiq gangganangan, bebalu, nah, endangan. Alam yajidka yatiman fa'awa. Ini lalu sa alam tara mu hadis lain tutu. Dawek. Ayo, apik. Lamun Allah, Allah batal. Araqan maraq meniki, araqan. Lamun dengah imam, pirangin imam meniki kena Allah, aruan tak berniat kena engkah keturut tem. Kembe, batal hukum sembahyang lamun kanti alif leq Allah niki tepebelo. Kembe, ndeq kena Allahu Akbar jarin, lamun tebace kena Allah, berarti apakah Allah Taala Maha Besar? Harus tebace kena Allah, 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 Allah. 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 Ngene. Dengan Allah, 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 Allah. Eleq lam niki, tapi kalau niki alif tempat belon. Allah. Laguq sengan saq makmum bongel. Makmum men bongel, imam pun nike, sadun makmum te. Wah, saudara-saudara. Sekedar maraq menike doang, lueq tendeq lolos. Sang guru alim imam girang bekereng, apakah sah sembahyang? Nah, Pak Jolo, takbir sekediq jolo. Tenang. Nggih, idang dengan pelai mangkin. Dawek. Paling tidak meniki. Iye saq coba nyeket perbaiki mangkin niki. Maaf, karena lueq saq solat gen nem laguq ndin kenaq. Solat gen nem laguq ndin kenaq. Eh, kepacu jaq, eh, gamaq. Kalah, kalah apa kepacu. Laguq ndin kenaq. Contoh maraq takbir doang. Ime jaq mun angkat, laguq biwih ndaraq suare. Maaf, bedoe entang Pak Nila nike bale. Ndeq naraq suare, sogol. Empaq Nila. Biwih doang nguit, jelamer doang nguit. Maka-makan nguit, angin sugul. Maraq bedah apa? Pos-pos, pus. Ulah kepu atau manusia? Kaden asli. Allahu Akbar. Itu Allahu Akbar. Maaf. Maaf. Ampure. Kami lagi sembahyang-bayang mesaq-mesaq leq bale jaq are. Alah. Eh, yakin kata yang hilang ada. Lamun nak mule sah sembahyang ngetere lain, insya Allah dengan mau BLT, ite ndeq tapa talon ate. Iya. Angkaq nggih. Laguq mudah-mudahan saq wasaq maraq meniki mungkah naraq meniki. Ya ampun, ampure, genemet ngaji, genemet lumbar jamaah, laguq talon atin masih mabekan kembe, sembahyang ndin kena. Genemet doang gawe, pade maraq pelungguh sami saq genem meriap laguq rasen, maraq rasen beberaq. Kegenemen meriap, kelema-lema, oh, ngempul lah ya, aduh. Laguq, ya Allah, rasen, marasen. Kenti mah nyalah-nyalah laguq rasen. Top chair. Allahu Akbar. Nah, baru sah. Ndeq napi tiang atau dewek kene sah, laguq kaden sedengahan Allahu Akbar isiq niki mesaq. Kadang-kadang jangke tempel kentok tele biwih, ndeq naraq unin. Kena jari imam apa ya beleq-beleq suare. Ndeq penting jari imam niki syarat sah takbiratul ihram adalah ayyusmi'a nafsahu hurufaha. Kade dengah selapuq huruf Allahu Akbar isiq kentoket mesaq. Kade dengah wajib sembahyang mesaq, sembahyang berjamaah wajib. Laguq dendeq beleq lalo laun teparan naraq dengan berjamaah lainan taoqan. Ini kan berjamaah bagian daya mu Allahu Akbar. Imam ini julu kecengor. Ni kanggo jari imam atau berembe ni tu daya taoq anda separuh. Laguq nie dengan ape lamun tuah agak kurang pendengar alias touch screen, layar sentuh gedok tolek manyeng guer. Lamun wah kurangan maniki, dendeq pebeleq suare, kadit kadu suare maraq ukuran kenyeke saq sehat pendengah. Allahu Akbar. Iya terus kadu. Dendeq nyurak, araq eler misalkan, araq mesin parut leq julu, nyurak. Allahu Akbar. Kembeq menti suare mi ibu sembahyang nani. Mengaji. Dengan kali dengah siq kentok mesaq. Muka kocek-kocek mesin tige beleq suare. Ndeqn penting, ande naraq mesin, ande naraq gendang beleq, ande naraq ribut-ribut, tetep ukurannya adalah Allahu Akbar. Ya dengah ente ndeq tetep teparan aran dedengah dendeq malik kalahan suare saq beleq bel. Ampure ibu-ibu. Sampun teperbaiki takbiratul ihram samara meniki siq semame. Ndeqn uwah. Angkaq ie no mangkin dose semame meniki gugur toq mangkin. Itu, alhamdulillah. Tiang baraq. Beri duit doang, nggih. Ndeq bedoe. Sandeq bedoe jaq napi, ya, tang atur, tang boyaqan, kesusahan mangkin niki, makan araq, wah, lemes lopek. Angko ngelemes, pikiran lemes, entah jemaah laki mangkin bau sakit-sakit sekediq lopek. Nggih. Allah. Allahu Akbar. Itu nggih. Allahu Akbar. Derek dulu. Allah Akbar. Atau jangan. Ulah. Anu loeq. Loeq. Hah? Dan? Ndeqn sah. Apa? Menakut. Datang mak cuma sebelum. Ada dah. Allahu Akbar. Ndeq kanggo tetukah mesti. Sebelum misalkan Allah. Hak saq baru jadi hak. Allah. Niatan boyaq. Angkaq lemaq lat nyambung malik. Ya sambung ojok niat sekediq pelajaran. Kalian praktik langsung. Bareh demi tanu langsung berubah. Iya penting dalam pengajian niki, ya. Ya, anu, karena niat ya belo. Milin berniat secara muqaranah akmaliyah, milin hak berniat hak sempurna. Maka Allah. Ini, ini. Sengane pelungguh dimah nyerioq lasing. Lamun tiang wah kengatan. Isi keras suara jangke Allah. Urip. Dengan anu isi serius anu. Mun genti hak isi hak engkah kena Allah. Allah Maha Besar. Napi artin? Papan Maha Besar. Papan jari nom kena Allah. Bu. Allahu Akbar. Sekedar takbiratul ihram niki doang. Lueq jamaah mandek alias sembahyang ndeq sah, papat takbirnya saja. Tuh, sembahyang, balik tuh sembahyang mesaq, baru ningkas mandi junub kelemaq. Subuh. Alah. Ye telat meleng. Anak kedua ngase. Di semal tetaun saya sembahyang. Kocet suara. Tengah tua ni sinan. Kembeq sembahyang kocet suara. Kanak semal. Sing nama tuah nu aruan ngetat ngase lasih. Aruh, ni jangke tengah hari masih belor-eloran. Aruan tat ngase meno kan. Mun sembahyang ndaraq suara sugul. Kembeq man nike tem sembahyang baruq mien. Kembeq ndaraq suara sugul. Semal si kanak. Den sah ni karena. Allahu Akbar. Nah, iye perbaiki. 11 syarat. Ye, ye juluq. Nggih? Dawek. Perbaiki pesolah. Lamun dengan jari makmum, Allah, apa itu, an yata'akhkhara, kaden murian, kaden barehan, takbiratul takbir daripada an takbiratil imam, daripada takbir imam. Apik. Lamun dengan jari makmum, kaden murian takbir, wan saq selesai imam. Lueq dait, lueq saq mutang jeleran, lueq saq mutang alami kondisi keadaan. Imam deqman kene bar ni wan teangkat, imam kene Allah. Sai nike dengan Islam, sai nike dengan hak pacu sembahyang. Lamun deqman kene bar, deng kanggo makmum, ya kene Allah. Lamun deqman kene Allahu Allah, ni nganggaq bae. Makmum saq baruq hukuman barang kene Allahu Akbar haram dan solatnya tidak sah. Tan lueq iriq sembahyang jenazah, asar-asar, hawa manike. Deqman kene bar imam. Alah, ini tu. Oh. Maaf, eh. Nah, separuh-paruh wah puteq, endah dua daleman. Wah puteq dua daleman. Kecopongan puteq, rambokan puteq. Allah, Allah. Sembahyang saq baruq makmum nike haram, batal. Allahu Akbar. Baru Allahu Akbar. Laguq ni jaq, Allahu Akbar. Baru kene Akbar. Ngene ni. Hukum makmum haram dan batal. Terawih ngiri, menon masih. Hei, saq paling pacun, paling ndeq sembahyangan. Saq paling pacu, paling ndeq sah dengan. Hei, dia nganjeng imam, otak nganjeng teniam. Allah, Allah. Deqman kene bar imam, otak kene Allah. Maaf, ndeq sah terawih. Lunasan dulu, yang ragu ni. Masalah misal sakit, oh, kejamak sembahyang. Oh, nggih. Oh, jamak asar, jamak akhir dulu. Nggih. Mbe waktu sampai dulu, apakah zohor gawe asar? Nggih. Lunasan. Mutiaq bicara masalah sembahyang jamak, belo bahasanan malik. Laguq andai tiaq jamak sembahyang zohor tejauq ojok asar, hukumnya takhir. Sambiat pejuluq, itu kan? Sambiat pejuluq. Apakah asar bejulu, itu kan? Apakah asar bejulu ataukah zohor ya tepejuluq? Ah, manike nggih. Ak bahasa nem kontek-kontek bae. Bahasa kontek-kontek aran jaq menurut Imam Nawawi, itu kan, menurut Imam Nawawi, tiang pelungguh sami tekanggoang tiaq jamak sembahyang, yaq kowur sembahyang, apakah sembahyang niki adalah sembahyang jamak ataukah sembahyang jamak takdim ataukah jamak takhir. Nggih. Laguq araq usul bon deqman jawab. Harus rapi mule, teratur. Laguq nggih, mbe-mben silaq. Mbe-mben. Lamun dengan jamak takdim, Lamun asar tejauq ojok zohor, pituq syarat ampun sah. Laguq baruq bapak niki saq mun ketuanan adalah zohor tejauq ojok asar. Niki jamak takhir araq due syarat. Adeq tiaq jauq sembahyang maghrib ojok isya, sembahyang zohor ojok asar. Araq due syarat nggih, Bapak dan jamaah keluarga senamian. Pertama adalah niatut takhir wa qad baqiya minal waqtil ula ma yasauha. Pertama adalah kadeq berniat bareh kiaq sembahyang, eleq sembahyang asar, sementara waktu zohor masih araq. Itu berniat. Oke, sekali. Jamak takhir alias zohor yaq jauq ojok asar, penang laloq misalkan maghrib kan. Ketemu waktu ni. Mau kurang ngaji masih bae kena ketemu. Weh, sakit lalo, ya, ngutak ngurun. Nah, dia ni wah sembahyang. Anu, Allah Taala wah wikan. Ndeq, berniat dalam angan bareh kiaq jamak maghrib eleq waktu isya. Taoqn niki adalah napi? Taoqn niki adalah menurut Imam Ramli, kadeq araq waktu niki yaq tutuq, ie taoq sembahyang, ie taoq berniat kena jamak. Apakah leq awal atau leq tengaq-tengaq atau kari tiaq sembahyang ie pun yaq bih. Ndeq napa harus dimina kena Allahu Akbar, Allahu Akbar, zohor mo. Lah, nak jamak sembahyang, nak asar ni. Angen, ndeq napa maraq menike, baun bareh leq tengaq-tengaq. Atau maghrib misalkan, wah araq waktu, taoq berniat maraq menike, boleh. Itu kan. Hatta apa itu, yastamiru waktuha ila ayyabqa qadru rak'atin, sampai mauq ukuran serakaat hukum niki, sampai mauq ukuran serakaat, nggih. Ie engkah bau yaq kena bareh kiaq jamak sembahyang zohor leq waktu asar. Itu, atau maghrib sudah. Leq pelungguh sami saq girang-girang tunggu dengan sungkan, dengan sakit keluarga saq sungkan leq rumah sakit, ketuan. Berbeda, tamaq sembahyang. Aduh, tahu. Dengan sakit ni, lu akal dengan sakit ni. Tokol, tokol-tokol, tak kembali entah. Aduh, tahu. Nyampah tak melem. Ah, sekediq mah tu ni lah. Lu menyampah je tahu. Orang sembahyang, dia tahu lalu sembahyang. Baca, baca, baca entan, baca Fatihah entan. Dia tahu. Ngeraos malam-malam je bercerita macam munin. La ilaha illallah. Akal batur sakit separuh. Jadi, masalahnya, syarat pertama baruq berniat jamak leq anuq niki. Berniat jamak eleq zohor ke asar. Itu kan, zohor ke asar. Yang kedua adalah dawamul uzri ila tamamis shalatis tsaniyah. Dalam kondisi tetap uzur sampai sempurna sembahyang saq kedua. Masalah baruq niki, Bapak, apakah bau yaq pejuluq sembahyang zohor atau asar? Lamun jamak takhir jaq, bau pejuluqn saq ngepe waktu ataukah sembahyang saq niki? Nggih, jamak niki, jamak baruq. Zohor yaq pejuluq bau, asar yaq pejuluq bau. Dengan catatan, andai tiaq pejuluq zohor, kaden masih waktu andai tegawe asar. Dendeq pejuluq zohor, malik kan kadaq jari sembahyang asar baruq. Dia bilang, "Assalamualaikum." Allahu Akbar, Allahu Akbar. Maghrib ngebang. Maghrib ngebang. Kaden ndeq maraq menike. Kanggo baut pejuluq waktu zohor bejulu dengan catatan dendeq sampai waktu asar niki yang jatuh di luar waktu bareh lamun tiaq gawen. Ye syaratan nike. Itu, misalnya menang waktu zohor bejulu, lamun jamak takdim jaq wajib saq ngepe waktu bejulu karena nie numpang. Niki, bedas? Bu, termasuk pelungguh sami saq haid. Haid kan? Haid, contoh haid. Contoh haid. Zohor, cerit. Asar, cerit. Karing anak ya ukuran wah renungan, renungan kan? Encat darat kan? Kan ndeq teman mandi, ndeq teman kembe. Ndeq teman mandi, ndeq teman kembe. Nah, lamun encat seukuran serakaat doang waktu asar baru daraq walaupun jaq ndeqman mandi, wajib asar niki hukum tekado. Kance zohor endah tekadaq. Wah, meniki entan. Angkaq lamun wah dait hukum-hukum meniki jaq dendeq wah be-make up, enges wah. Cantik luar dalam. Iya niki saq wajib tetajah ibu niki. Ni menajah berwitan main ni tedem dan terajah. Menintan, menintan, menintan. Ya niki. Akhir sekali. Bareh jolo nggih. Misal mangkin zohor kan masih bedaraq, seret, masih bedaraq, asar masih. Demi renungan, wah encet daraq wengkah naraq sugul. Kan? Wengkah naraq sugul. Kan macam selesai mandi. Asar niki wajib hukum tekadaq, zohor endah wajib hukum tekadaq. Teparan aran waktul udri, unin teparan waktu darurah. Pade maraq sembahyang Isya. Anin jam 4 taut selesai haid, tuwis jam haid. Apa itu haid nike? Tuwis tengah malam, tuwis tengah malam mandi haid, wajib solat Isya. Berembe laguq sekekali wah mandi mut beng amaan beboyaq. Mun besok si reso. Kadin saq bersih. Kekali wah semandi bareh tujuh aku mandi. Kekali wah. Haram hukuman walaupun jaq bersih. ولا تقربوهن حتى يطهرن. Dem kanggo jamaah laki ya nyaprek. Dem kanggo ya beboyaq-boyaq, ya rapet-rapet kene niki ya. Sampen jamaah bini senine niki suci. Ndeq nape suci wah tepersi. Sampen mandi suci. Lamun mandi suci misalkan tengah malam sembahyang, malik, malik wantu bau nike, malik kene mandi. Ndeq ne botak. Maka ne botak bulu ne. Nggih. Lamun tengah malam taon, misalkan jam 4 encet daraq, wajib mandi, kemudian solat Isya. Kadaq sembahyang magrib gitu. Laguq ndeq tuah maq nike entan. Nah, jahe tuah nyampal Softex doang penoq. Padet. Itu. Ane seminggu, seminggu wah tetadiq sembahyang nike rah adiq dah. Nih. Napi? Niki masalah haid. Kan niki, meh, niki tiang tetap 10 jelo. 10 jelo. Nggih. Laguq dalam 4 jelo nike tan penoq, malah sampai 3 jelo ndeq subur. Laguq dalam jelo kepitu baru siwaq 10 subur. Apakah waktu 3 jelo ndeq subur nike ya, tangan ndeq suci? Ndeq naraq sugul, ndeq naraq sugul sekediq-kediq. Nggih. Oh, gitu. Kereng? Tetap tiap bulan aku nike. Oke. Jadi tetap tang mandi. Oke, bagus. Ya, ya. Haid. Lamun eleq masalah sembahyang, lemaq araq istilah teparan aran alal laqti wat talfiq. Unin teparan. Eleq masalah haid, pokok ndeq sugul daraq eleq mulai Allahu Akbar sampai Assalamualaikum, nike sah hukum sembahyang. Oke? Bab saq maraq meniki termasuk leq puase endah, pokok ndeq sugul eleq araq subuh sampai magrib, sah. Terekengen niki, lamun eleq ibadah mantan puase sembahyang, terekengen niki.